Episode 4 na akichai got chun Van hin Min ho chu chema asutlit dan in akilang in ahi. Ahinla loi teho, episode 5 na ahung kipat pat chun numeinu asutlit khel chun ama khut joh asut kha a thi lung joh ana hitan ahi. Ajeh chu Van in numeinu asutlit ding kon chakhet chun amit na ahung kikhel in mihem ahung soh tan ahile ama khut joh chu adom ana hitai. Chujou chun John alhai loi chel in numeinu chu aga veng tup tan ahi. Van jong numeinu asut khah dehset jeh chun akiphat lam behseh in lai kon chun ajam in amang jel tai. John chun Mr. Jang jah a, Van chu thilha aso teng le chun hitia mihem a kona thilha aso teng le numeinu chu aven hi aveng lou ham, atha got nam ti chu ichan geiya kicontrol lou ham kacheck nahi, atin ahi. Chuphat chun Jang in adonbut peh in, ahile numeinu chu ahuhdoh thotho chu la kasei lou ham, ama bou hi ahi, numeinu vengtup thei le huhdoh thei thilha keh khat ahi vanga, atipeh tai. Ahivangin John chun hiche tesapupa Mr. Jang thusei chu anel kal dan ahi. Hiche chu ithei ponte, iti sahem kham in mihem chu aven lele jou ding ham. Kei joh mama hin kaven ding bouve, tin ama joh akipedoh tan ahi, numeinu vengtup dingin. Chujou sena chun Van akimu kit in ahi. Van chu ama le ama akihou in, hitia hi ka power kaman jing a, Lust Demon thilha hi kaso jing peh le, achan le kei jong permanent a Lust Demon hi kaso den ding ahi, tin lungkham tah in aum tai. Alangkhat langa Min ho ahung thodoh doh chun akigel in ahile, ani nilhah a Van aloipa ngaitah bodyguard pa in atha got chu agel in ahile, alainat den in ahi. Chujou chun Guntang, Van sopipa chu akimu kit tan ahi. Song chunga in thisan alonsah in pui asam in thilha te chu akoudoh kit tai. Thilha te jong khojing jung in tamtah ahung lengdoh kit tan ahile, Van in jong amu phat chun atija lheh jeng in ahi. Ajing in mi phabep hi hiking mol kal a che chu akimun ahi. Nupi khat in thil ging khat ajah in, koning nunga chun agaven ahile, thilha khat in mihem thisan ho, tahsa ho akhiudoh aneh pet chu amu tan ahi. Phat chomkhat jouvin ama jong chu anedoh peipei kit tai thilha te chun. Hiche news gimnei tah chu Lenpu Chongloi YouTube channel a chun ahung kiso tan ahi. News a chun lhomi khat in mi tahsa ho hi akheu chan in, asunga laigil ho aneh in athat jing e tin akisei tan. Mi ni mi thum lang hi athat tai tin ahung kisei tan ahile, nupi ho chun angai uvin atijat thi thei lheh jeng tauvin ahi. Nupinu Benjin umkhompinu chapangnu jong chun thusoh chu angai nom in ahile, chin chapang kithi du ding ham, school nagei ding, chi chi chin tin ajahsah nom lou jeh chun school a dingin asol peipei tan ahi. Alangkhat langa John jong numeinu room a chun agavah lut in ahol in ahile, aum tapon ahi. Numeinu chu Van in akichoi phone GPS u mangcha pasalpa Van koma chu agache dan ahitai. Mol le lhang ahin jon in, ahin jui jui in hiti chun mol le langkhat a hin pasalpa umna dinga ginchatna mun khat chu ahung lhung tan ahile, pasalpa jong ana um tahbeh in ahi. Numeinu chun Van jah a chun kihou chen hite atile Van chu ajam peipei gon numeinu chu alunghang in akiphin tan ahi. Van jah a chun, najahcha lou hi a nikhat na chu thilha nakisopeh na chu natha got ham, nakicontrol jou lou ham ati tan ahi. Van in jong chuchu nahet lam kakoma nahung katha ding ahi, um um le chun potdoh in ati tan ahi. Hiti chun amani chu kikhen lhon tan ahi. Miho nungah nu jong Van toh kimuto lou dinga ahung kitep phat chun lhathi deh in inlang chu ahung kile tan ahi. In ahung lhun lhun chun Mr. Jang in, hoiya nache ham tuni jingkah chu nakimu lou tin lungkham tah in ana ngah in ahi. Chuin John ahung pei in, tua pat a hi kei permission jao louva napotdoh lou ding, ken kavetkol ding nahitai, atipeh tan ahi. Chuphat chun numeinu mihon jong kijen sel asah in, hiti chun ajing a pat in John le miho chu ahung kigop lhon tan, bodyguard dingin akipui lele pan tan ahi. Minu le John chu school ahung lhung lhon tan ahile, John chu hoi asa thei lheh uvin school a nungah chapang ho chun ave lele jeng uvin ahi. Numeinun, chi sangkhol chakhet hi kia ahile chun, nathempu hi nahi kila kia ahin lang school uniform in kivon le chun, numei hon nasa karah le, ti tan ahi. Seo Jin jong chu lhaset tah in ana um nalai in, a ex pan abol ho chu agel in akap kap nalai in ahi. Ahinlah numeinu miho chun chapangnu chu alhamon in tua pat imacha tilou ding ahitai, atipeh tan ahi. Chapangnu in kipa thu in asei in ahi. Hitia miho le Soijin akihou lhon pet tah chun Benji toh umkhomnu chapangnu Bonji chu ahung in hiti chun chapangnu toh chun akilhon doh lhon tai. Chupet tah mama chun numeinu school a dinga akivop nompi pen a teacher kibahpi nu Seijin chu ahung in, Seijin chun wish abol lhon in akihoulim lhon in anui lhon in, chuna jung juna chun John chu aga crush kit in ahi. Chuphat chun miho jong Seijin koma chun naphabep kivet nu chapang tin ache nungin John koma chun kaloinu hi akivoppi nom pen khat chu ahin, chule jing le thai le adongmapa ngaitah toh kicheng lhon ding ahitai, atin ahi. Adongmapa toh kichenna dinga captain sa jong kithatna date ho jong kifix sa ahitai, tin aseipeh tan ahi. Sun chun nungah chapang teni, Suijun teni chu apinu in nehthei neh dinga ahin choipi chu akilah doh lhon in, tui tah in aneh lhon in, akihoulim lhon in ahile, anahna in Suijun chu ahung nuidoh in, ahung kipah doh tai. Nupinu chun van kisuhkhatna amaho chu atompeh kit dan ahi. Van in jong lungthim sel in, Won Jion, Minho, nungahnu chu kathat ding chet kit e, ipi ti ham, kakilha soh ding e, ati kit tan ahi. Chuphat chun nupinu jong adonbut in, ipi hile chingthei phot in lang, nang tailou adang in la vengtup thei kit lou, nangin navet hat ngai e, ati kit tan ahi. Ahinla pasalpa chun vetup jou taponge, ama koma kaum le thilha kasoh tin le kagenthei ji behseh e, atin. Numeinu nupinu chu adalha kit tai. John le miho chu in ahung lhung tan ahi. In ahung lhun lhun chun Mister Jang in John a dingin lim le phone number khat hi min ahin thot e tin asei tan ahi. Phone number chu aga ven ahi. Akul in ahile aupa ahi dan chu ahin atan ahi. Lim ho chu aga ven ahile aupa toh masang masang laiya ana kilahna ho lim chu ahi tan ahile, alung hung hel behseh in aupa kom chu jot jot holdoh loi a, kimupi loi ding ti chu ama lungtup ahitai. Alangkhat langa aupa hi Chan Hi akitin ahi, ama hi genthei tah a, tui kong ho sem le a panga workshop khat a na atoh ahi. Ahinla vangset um tah in Chan Hi jong chu thilha Last Demon chu ana soh tan ahi. Koin asohsah ham itile, Yua Van loipa, asopipa Guntang chun apuisehna asohsah ahi. Tichun miho athasah in, mithin milung ho chu anehdohsah in, Yua news a mi athat e kiti chu ama joh chun ahi dan ahitai. Ahinla mihem asoh pet le hin mi nop tah, mi mo tah khat chu ahin, workshop a hin na atong in, workshop a neite chun sum themkhat khat hi ape jiuvin ahi. Alangkhat langa ama jong hin anaopa Priest John chu munom ahi, muntin a ahol jing khat ahi. John jong ichom ahipon, aupa munom in angui leu tan ahi. Hitia lunghel val phat chun, numeinu miho chun muntin mun khat a kapui ding ahi, nanui theina dinga tin, gari sunga chun ahin toudohsah in atilkhouvin, tichun mun khat chu ahin jotpi tan ahi. Ahinla ahung lhonna chu hoima dang hilouvin, Yua aloinu ngaitah Seijin le Captain Sa kithapi pa, akichenpi ding pa, fiancé pa koma chu ahung lhon ahi. Chadon nau cafe khat a ahung lhon a, ahung kipapi ti ding ahi. Alangkhat lang sina chun Van jong Bonji nupinu te in a chun agatouvin ahile, mihon mithi long akimu e tia seisei jing phat chun, gal a thuthang chu ahin jatan, hoilai mithi ham, ipi ti ham tin adong chen tan ahi. Chuphat chun Van jong akipatdoh in mithi chu kholchil be dingin muntin chu agavah le tan ahi. Athi ho long chu aphohdoh a avet le atahsa chunga chun chema kivatna pol leng lung chu amun. Hiche khutnung vang hi kasopipa Guntang khutnung ahi, tin ahin hetan. Hitichun muntin chu Guntang chu ahin hol tan ahi. Ajing jingkah hin nungahnu chun Priest John chu mun khat a kapui ding ahi tin, car sanpipi ahoi a hoi a chun ahung toudoh tauvin, ahung tan ahile mun dang a che ding ahisah hin hoima dang hilouvin, John aneo laiya, aupa toh orphan a um lai hon a, lim akilahna mun, orphan a umna mun u chu ahitan ahile, ama lang aupa chu ageldohna akibe cheh cheh in, alunghel cheh cheh jeng tan, aupa mu ding kal chu angah lel tan ahi. Het ding khat chu John le Chan hi aupa hi aneo laiya hi, orphan a um lai hon ahi, Ajeh khat na ana kikhen lhon ahitai. Hile ipi jeh pen ham ti next part na hin het diu ahi. Hiti chun amani jong lunghel tah in aumin ahile, pasal khat in ahungin, Chan Hi chu adoh, a upa chu umna chu adoh in ahile, ship khat na natongin ahiuve ti ahet phat chun ama jong hilai mun chu ahin del jel tan ahi. Ahile chupet a chun inchung langa chun thil a ganhing khat in achat lelen, adan chu hiche ganhing chu CCTV dan ahi. Guntang chun numeinu, Miho le John chele valena chu guhthim a chinlena mun khat chu ahitan ahi. John in jong a upa Chan Hi umna address ahet phat chun numeinu jah chun, nang in langa nakile tan, kei achangin gahol tange ka upa chu tin akikhen lhon tan ahi. Hiti chun numeinu jong in langa akile tan, John jong a upa hol ding ahung tai. Alangkhat langa Captain Sa kitha teni Seijin le aloi ding pa chu in a thil ho agontoh lhon pet ahin. Aloi ding pa chun kei kapotdoh ta ding ahi tia agapotdoh na ahin polanga thilha khat in ahin bolchah tan ahi. Ven in jong thilha um e ti akoma chemcha kona ahin het phat chun ahung kihei in ahile, Seijin jipa ding pa chu ana hitan ahi. Aji nei ding kon tah in Guntang kiti mi phalou pa chun agil asoh in athat tan ahi. Guntang hitia Seijin jipa ding pa atha phat chun Ven chu alunghang behseh in jangkeh in ave tan ahi. Hitia kivetto lhon pet tah chun numeinu Miho jong ahin tuh kit tan ahile, aloinu dongmapa thi phat chun alainat behseh in amang sei ding helouvin hilai chun atoh den in akap tan ahi. Alangkhat langa John in jong a upa umna chu agamudoh tan, boat neocha sunga chun agalut in ahile, a upa chu ana um tan ahile, akipah behseh lhon in akikap lhon, akikoi lhon in akikappi jing lhon tan ahi. Alangkhat langa Guntang le Van jong chu kitham dingin akijonto lhon tan ahi. Hitia kijotto lhon pet tah chun episode 5 chu ahung kichai tan ahi. Ahile loite ho, tuhin season 1 a episode 6 achaina pen hi gasei u hite. Episode 6 ahung kipat pat chun John le Chan Hi chaga teni lim chu ahung kimu masapen in ahi. Amani hi Italy gam a hi min akijohdoh son lhon ahitai. Ajeh chu hiche gam a chu nu pani hin achapa khat hi dammo a kidney transplant ngai dan ahitai. A upa Chan Hi kidney chu amat u le afail tan. Chuphat chun anaopa joh a chu amang tauvin ahi. Ahinla anaopa kidney chu alah jou jouvin gamlah a hin agale mang kit uvin ahi. Chua chu Italy pastor khat in ahin mu a, John chu ahin kivah ahi. Chujou chun present scene ahung kimu kit tai. Chan Hi le John chu akim room neocha sunga chun aum lhonin, a upa jong kum 10 jeng kahin hol a kamu jou lou jeh in neingaidam in tin akap tai. Alangkhat langa anaopa jong nangaichat pet tah a kahin kithopi jou lou jeh in kei jong neingaidam in tin akikoi lhonin akap chuhchuh lhon tai. Alangkhat scene a chun Suijin jong aji ding pa thilha ten athapeh phat chun Miho chun alungset behseh in akoi in agalhamon tan ahi. Alangkhat kit na chun Van le Guntang jong chu akimuto kit lhon tan ahi. Guntang chu thilha ten tamtah in abop jeh chun ahat mong mong in Van jo chi chu ahitapon ahi. Ahinla Van chun achem chu ahin kisahdoh in Guntang chu sutlih ding ahin del tan ahile, Guntang chun sil khat hi akoi in Van chun asun kha thei tapon ahi. Guntang kidalna asut kha chun amani kikah chun meisei apah lah lah jeng tan ahi. Ahinla chupet tah chun scene ahung kikhel kit in John in a upa Chan Hi chu ama umna numeinu te in room a ahin puilut chu akimu tan ahi. John chun a pastor form chu aga vetsah in ahile, a upa chun, ipi tia hitia hi pastor na napan thei ham, naneo lai a chubanga houin kai ding bon dat thei louva, atin ahile, John in jong adonbut in, kaneo lai a nang kamu nom behseh na katao katao le Pathen a kahung hatdoh a, hitia hi pastor kahung hi, ati tan ahi. Ahinla jan khangkim in Chan Hi chu ahung thoudoh tan ahi. Asunga thilha chu ahung kipan tan. Guntang in availhah bang bang chun, Miho, ahilou le Won Ji-young, nungah nu chu nahin tha ding ahi ti bang chun, nungah nu that dingin kangcha chan nungah nu room langa chun ache tan ahi. Miho chu ana kisil ahin, akisil pet a, hitia chu atha got in ahile, Van in sil akoi den jeh chun athat thei tapon ahi. Van jong ahung chomlut pei ngal in hiti chun Chan Hi chu akidelpi tan, insung chu thang deh in, tal deh in alha lhon tan ahi. Chupet a chun John jong ahung khangdoh tan ahile mi kidel gin aja tan. Ahung phei in ahile a upa le Van kidel chu ahi amu tan ahi. Chuphat chun Van in a upa thana lou dingin atingdoh in ahi. Ahile Van in John koma chun na upa hi asunga hi thilha lust demon lut ahitai, nahet lou ham atipeh tan ahi. Chukah chun Chan Hee jong chu ahung jamdoh in ahile Van in akhel tan kit e. Ahile chupet a chun Gun Tang chu ahung lenglut kit tan ahi. Meisel a chun Van chu asep in, Van chu vo kit in avo tan ahi. Van jah a, nangin natha ding kidei nasah chung chun a kin katha diu nan kham kit nam? Ipi bola chu mihem ahing thei maimai hun nahuhdoh doh jing ham? Akan lou ding. Hitia nabol a amasa chunga jong natha thotho hilou ham? Ipi nabolna ham tin ahouse tan ahi. Kei langa nahung pan lou le naneh ding nau nathi tha le aban teng le tin ahousen dalha tai. Minu jong kisil chai chai in insunga ahung lut in ahile insung chu ahom lah lah jeng tan. Kidelna nung chu athang deh jeng tan ahi. Ipi ti tam tin John chu aga dong in ahile John in jong kangkang in tijat tah in aga hilchet peh in ahi. Chujou chun Van jong thilha teni Gun Tang le Chan Hee akidelpeh na chun atahsa lel lheh jengin thisan tamtah jong hi ahin lodoh in ahi. Chuin ama jong aga kiheitou in sahlang mol le lhang chu aga ven ahile mol chung laitah a chun sajuh ki saotah khat ahoi a hoi khat hi amun ahi. A meaning khat chu umtei dingin ahinla hilai hin ipi avetsah ham ti akisei chen naipoi. Minu jong thilsoh jouse chu aven ahile atija cheh cheh jengin mol langa chun ahung kal kit tan. Van kimupi dingin ahung tan ahile Van chu kingaise deh in songpanga chun ana kingai in ahi. Chuphat chun nungah nu jong Van jah a chun, kei hi ipi mong mong kei hi a thilha teni banga hi eitup a tha dinga hi eidel lele ahitam. Nei seichet pin tin Van jah a chun asei tan ahi. Van in jong adonbut in nang hi nahinkho lui a chu Won Jeong nakiti ahi. Nahung khahdoh ding bou kingah lel ahitai. Chukah a hi kei hin hitia kaven ven jeng ding. Thilha kathi thei pon. History thusim hi hung che kit na le hin nang hi kan tha kha kit tei ding nahi kicheh thei in tin numeinu koma chun aseipeh kit dan ahi. Chuphat chun numeinu jong ahile kei hin kahinkho lui ho chu iti kan geldoh thei kit ding ham tin adong tan ahile pasal pa Van in jong, tichu nang khut na kingam ahi, nangin bou nahe thei e atipeh tai. Chuphat chun nungah nun jong ipi hile kho le khang kahin het kah hin thilha hijongle chun nei that gu hin lang phatea nei ventuh gu in kihahsel in tin pasal pa chu kihahsel sah gu tai. Chuphat chun pasal pa jong thipchet in akipatdoh in che ding akisan ahile thisan ahin lodoh kit in ahi. Numeinu jong aga nailut gu ahile pasal pa chun che lou in kati chu tin ahin dalbol kit in ache mang tai. Nungah nu min hon jong ahinkho lui chungchang, Won Jeong chungchang hetbe nomna anei jeh chun nupinu ahan pen nu koma chun aga che kit tan ahi. Chuin min hon nupinu Beju koma chun, Heno, kei hin ipi mong mong bol ding, mission incomplete kanei a, masanga Won Jeong chu tua hi kahung thah pen kit na, leiset a hi kaum ham, tin adong tan ahi. Chuphat chun Beju in jong masang masang laiya thilhate kikhadenna song ho chu aboh phat na thilhate hung thah lendoh kit ahitai. Hiche ho chu nang bouseh in asempha thei ding le thilhate nomanga leiset hi sutheng na thei power nang bouseh chunga um ahi. Chea chu amasa hinkho chunga nabol ding lou jeh a tu hinkho a nathah pen kit ahi. Nathodoh a nahung khahdoh ding bou hi kingah lal ahitai tin aseipeh kit tan ahi. Chujou chun Chan Hee le John chu akimu kit tan ahi. John chun chem akisahdoh in Chan Hee upa chu tha ding atin ahi. Ajeh chu ama chu thilha ahin, thilha ahina chung chun agamsunga mi that, mi thin, mi lungkhoi jah jinga news a kiso jing chu ama jeh a chu thadoh ding ahi ati tan ahi. Aupan jong henge, kei kihe, nei thatdoh tan, kei jong kathoh lal val le kasunga thilha hi achat gim nei val tai ati tan ahi. Chuphat chun John jong ahin lungset kit in, ipi le thoidamna thei ding lampi upai khat kagon teitei ding ahi ati tan ahi. Hitichun aupa sunga thilha nodohna ding chun room khat na hin cross ho, candle ho ahin tah kit tan. Aupa chu lupna chunga ahen kit tan ahi. Chun Bible ahin simin cross ho chu ahin lan, Pathen minin asunga thilha chu potdoh in tin ahin nopan kit tan ahi. Chan Hee chun athoh lal lheh jengin ahi. Hinla anaopan asei jeh chun thoh hamham in hitichun apeng jengin ahi. Hinla asunga thilha chu ahung hat cheh cheh in, thilha hattah lust demon ahi jeh chun, Chan hi chu akhohse cheh cheh jengin, John chun athoidam jou tapon ahi. Chuphat chun Chan hi chu ahung hamin, nao, hitia kathohgim a thilha kakiso so jeng sang chun, nachemcha chun neivatlih jeng tan, neithat le chun phajonte, ati tan ahi. Chuphat chun Chan hi jong chun achem chu ahin kichoi in, tha ding ati tan ahi. Hinla athat ngam kit pon, lampi upai khat um am tin agonpeh kit tan ahi. Chuphat chun John chu akipatdoh in Van koma chun agache tan ahi. Van jah a chun, kei jong lust demon kahina thei dingin lampi khat neigonpeh in. Ahutile kei jong thilha le mihem suhtheng in katin, kanop phat phat le ka upa jong thil phalou abol a kona kahuhdoh thei ding ahi, ati tan ahi. Ahinla Van in John thusei chu asanpi pon ahi. Ajeh chu hiche lust demon hinkho chu nom thil ahipoi. Nangin, nang tobang mihem in jou pon nate tin adalha tan ahi. Chuphat chun John in jong a upa ding agel kit in, hiti chun asunga thilha notdoh thei ding dang chu agel kit tan ahile, nungah nu Minho koma chun achu tan ahi. Minho koma chun aga dilsu in, lungset tah in nang tailou thilha ka upa sunga notdoh thei um tapoi. Ajeh chu nangin amasan Beiju chapangnu sunga thilha jong nanodoh in, chutobang mama chun hung bol kit in, lungset tah in tin atao tan, adilsun akap tan ahi. Numeinu jong akigel gel in ahile, pasal pamchan chu alung ase in, thilha nodoh theilou vang chun athu ngai in ahung tan ahi. John chun a upa chu thinglhang gam khat, in se leh ru khat na hi, munthip khat na hi ahen ahi. Tichun numeinu toh chun jan khangkim in ahung hon tan. Numeinu thoidam sah dingin ahin puilut tan. Numeinu jong Chan hi koma chun aga chen, alupna koma aga dilsun atao tan ahile, Chan hi jong numeinu amu phat chun tha ding tin akhut thilha ahung kisuh pei ngal in. Tichun akhut na chun ahin khoi pei jeng in ahile, pasalpa John lou chu ahung kido tan ahi. Chan hi a upa thilha pa chu ahung kitomdoh in John chu ahin leh karah tan ahi. Numeinu jong hiti chun ahin sep karah in tha ding ahin ti tan ahi. Numeinu lang in John hitia tha got laitah chun Van chu ahung chomlut tan, akidelpi tan ahi. Hiti chun John le Van chu akitho hon in, a upa Chan hi chu akidelpi lhon tan ahile, that le lheh jeng hon in, achaina numeinu lol chu ahin meh thotho in, Chan hi chun numeinu chu tha ding ati tan ahi. Akhut adop sanga akhut lih ding ati laitah chun anaopa chun anung langa chemjam in ahin sut tan, adip tah ahin phut in ahile, a upa chu athi tan ahi. A upa chu lainat tah in ahoulim in, ibola hiche Won jong katha a, chamlhatna kamu ding kon tah hi, neitha jeng ham, tin anaopa chu adong in ahile, anaopa jong adang seilouvin, damsel in ana kijam tan tin, athat tai. Hiti chun nungah nu chu huhdoh in aum kit tan ahi. A upa thi phat chun songtum chu akisuh kit tan ahi. Chuin Van in jong numeinu jah a chun, hitin kasah tarin, hung in ichedoh tate, tin numeinu chu akoudoh in, John chu akasah tai. Chujou chun season 2 a kipatna tobang chu akimun ahi. Gutang chu kiphaosah tah in insung mite lah chun aga vahlut in, amalanga touna chun aga touvin ahi. Mipi lah chun Bujong, Betju tunu jong chu ajaovin, ama chun Gutang chu uncle atin. Tichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Hello, loite ho, tunia Island season 1 isei nau chu chan chu hintin. Season 2 hi tuchan gei kitho naipoi. Ahung kitho tho isei kit diu ahin. Season 2 a hi vang hi thusim hoitah in het thei pan diu nom ding ahitai. Ipi la chaina gei a nahin vet jui na chunga seijou lou kipa thu kisei e. Aban kimu kit kauvin mangpha.